ס'האלט מיט דף טז עמוד א', אויבן ביי די צוויי פינטלעך, עגלים מתיכים. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש ליכט sponsor רבי צבי יהודה פולמאן, לעילוי נשמת זיין טאטע רבי עזריה זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. די משנה איז געשטאנען, מ'מעג אבער פארקויפן פארשידענע זאכן, פארשידענע זאכן טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי, א בהמה גסה טאר מען נישט פארקויפן, אזוי אויך עגלים מתיכים, קליינע קעלבעלעך, קליינע בהמה'לעך, אפילו זיי זענען גאנץ, אפילו זיי זענען צובראכן, טאר מען נישט פארקויפן. רבי יהודה האט געזאגט, אה, א צובראכענע איז נישט קיין פראבלעם. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יהודה מתיר בשבירה, א מעג פארקויפן א קליינע א בהמה וואס איז צובראכן מעגסטו פארקויפן פאר א גוי, פארוואס? מפני שאינו יכול להתרפאות, ס'קען זיך נישט אויסהיילן פון די סארט בראך, ולחיות און צו לעבן אזוי ווי א רעגולער בהמה, קומט אויס, ס'וועט קיינמאל נישט זיין ראוי למלאכה, ממילא קומט אויס אז דער קונה האט עס מסתמא געקויפט לשחיטה and that's not a issue. אונז האבן שוין געשמועסט אז מ'דארף נישט מורא האבן קען זיין ער גייט עס לאזן ביי זיך אינדערהיים און מענטשן גייען מיינען אז ער האט מ'מעג פארקויפן פאר א גוי, we're not so worried דערוועגן, ווייל א גוי ווען ער קויפט א בהמה צו עסן גייט ער עס שעכטן right away, ער וויל נישט די expense פון שפייזן א בהמה פאר א לאנגע צייט, ער גייט פטור ווערן דערפון right away. אמרו לו האבן די חכמים געזאגט צו אים, והלא מרביעין עליה ויולדת, ס'איז זייער מעגליך אז מ'גייט עס mate ן מיט א צווייטע בהמה און זי גייט קענען געבוירן, אויב אזוי וכיוון דמרביעין עליה ויולדת, אז היות זי גייט מרביע זיין א זכר אויף עס און ס'וועט געבוירן, אתי לאשויי, אפשר גייט עס יא אויפשלעפן, ער וויל reproduce ן, עט ער עס לאזן, so קומט אויס דער רואה וואס גייט עס זען אז ער האלט עס ביי זיך אינדערהיים גייט מיינען אה מ'מעג פארקויפן פאר א גוי. אמר להם האט רבי יהודה געזאגט אזוי sarcastically, לכשתלד, I'm not worried, לאמיר זעהן, ווען ס'העט געבוירן עט עס זיין אסור צו פארקויפן, but since ס'איז אזוי שוואך שוין, ס'איז צובראכן, האלט רבי יהודה there's no chance אז די בהמה גייט מוליד זיין, ממילא דארפסט נישט זיך זארגן אז ער גייט עס אויפהאלטן ביי זיך אינדערהיים, נאר ער גייט עס שעכטן right away. אלמא, זעהסטו פון דעם אז לויט רבי יהודה א בהמה וואס איז צובראכן, לא מקבלת זכר לאזט נישט ארויף קיין זכר, ס'קען נישט פארנעמען די pain פון די broken bones פון די broken limbs, ממילא האלט ער אז ס'גייט נישט מוליד זיין. געשטאנען אין די משנה בן בתירא מתיר בסוס, ווען בן בתירא האט מתיר געווען א בהמה גסה, טאמער מ'רעדט וועגן א פערד, מעגסטו יא פארקויפן פאר א גוי. תניא האבן געלערנט אין א ברייתא בן בתירא מתיר בסוס, פארוואס? מפני שהוא עושה בו מלאכה, אפילו ווען ער טוט יא זיין רעגולער דזשאב, וואס איז זיין דזשאב? מען רייט אויף די פערד, אויב אזוי אפילו ווען ער טוט עס יא איז עס נאר א איסור שאין חייבין עליה חטאת, פארוואס? ווייל החי נושא את עצמו, טוט נישט די בהמה קיין איסור דאורייתא, ביסט נישט חייב קיין חטאת anyway, אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם. ורבי אוסר, רבי האלט אז ס'איז מען טאר נישט פארקויפן אפילו א פערד מפני שני דברים, צוויי reasons. אחד משום תורת כלי זיין, א פערד איז considered א weapon of mass destruction, ואחד משום תורת בהמה גסה, און איינס וועגן ס'איז למעשה א בהמה גסה. און די גמרא פרעגט, בשלמא תורת כלי זיין פארשטיי איך, איכא דקטיל בסחיפיה, ס'קען הרג'נען מיט די hooves, מיט די horse shoe, קענען צושטויסן א מענטש, קוק ביי די Israeli protests וואס געשענט ווען ער שטויסט ארום. אבער אלא תורת בהמה גסה מאי, לכאורה מ'טוט דאך נישט קיין מלאכה מיט עס וואס איז אסור מן התורה. אויב אזוי די גאנצע reason פארוואס ס'איז אסור צו פארקויפן א בהמה גסה איז not applicable over here. אמר רבי יוחנן האט רבי יוחנן געזאגט ביסט גערעכט א פרישע פערד טאקע קען מען נישט איז nothing to do אבער לכשיזקין ווען eventually די פערד גייט ווערן אזוי אלט אז מען קען שוין מער נישט רייטן אויף עס גייט דער מענטש טראכטן לאמיך let me get my money's worth לאמיך טון די מערסטע וואס איך קען דערמיט וואס איז דאס מטחינו בריחיים בשבת גייט ער עובר זיין אויף די איסור טוחן דאס איז שוין א איסור דאורייתא און אויף דעם איז מען יא חייב אין שבת ממילא פאר דעם האב איך מורא. א יונגע פערד גייט אים נוצן פאר סאך פאר צו רייטן, ער גייט נישט waste ן. It's not common, it's not common, it wasn't commonly used, האט מען עס פארדינגען פאר עפעס, מען האט געטון עפעס אנדערש, מען האט עס נישט גענוצט פאר טוחן. אפילו א פערד בכלל האט מען בדרך כלל נישט גענוצט פאר טוחן, מען האט גענוצט א קי, א חמור, א גרעסערע, איז א פערד, יא. אמר רבי יוחנן, הלכה כבן בתירא אז מען מעג פארקויפן any סארט פערד פאר א גוי. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, וואס וועט זיין, מען רעדט דאך וועגן בהמה גסות, so שור של פטם, א בהמה וואס מען שטאפט, יא געשטאפטע גענז, מען שטאפט די קי אזוי ווי ס'דארף צו זיין, עס זאל זיין גוט גוט פעט, but he's so overweight, he's huffing and puffing, ער קען שוין מער נישט ארבעטן מיט עס, מאי, וואס איז דעמאלס די הלכה, היות ער איז נישט ראוי למלאכה, מעגסטו אים פארקויפן פאר א גוי אדער נישט? זאגט די גמרא, די שאלה האט מען צוברעקלען תיבעי לרבי יהודה, תיבעי לרבנן, מ'גייט פרעגן ביידע שאלות וואס מ'האט גערעדט, זיי האבן זיך געקריגט לגבי א בהמה וואס איז צובראכן, וועט מען רעדן די שאלה לויט זיי ביי א overweighted בהמה. תיבעי לרבי יהודה, וועט מען פרעגן די שאלה, עד כאן לא קשרה רבי יהודה, צו פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי, אלא בשבירה דווקא ביי א צובראכענע בהמה, דלא אתי לכלל מלאכה, ס'איז נישט מסתבר, ס'איז נישט מעגליך מ'זאל עס קענען ארבעטן מיט עס, ממילא the only thing you could do with it איז נאר צו שעכטן, קויפסט עס צו שעכטן איז נישט קיין issue. אבל האי, די בהמה פון א פטם, די אנגעשטאפטע בהמה, דכי משהי ליה, וואס טאמער eventually גייסט אים לייגן אויף א treadmill, גייסט אים געבן ווייניגער עסן, גייסט אים געבן א vegan diet, אתי לכלל מלאכה, קען זיין ער גייט צוריק קומען צו לכלל מלאכה, ער וועט יא קענען ארבעטן. אויב אזוי איז מעגליך אז רבי יהודה גייט מודה זיין אז ס'איז אסור, מ'טאר עס נישט פארקויפן פאר א גוי, ווייל ס'איז זייער מעגליך דער גוי גייט עס לאזן ביי זיך אינדערהיים ביז ער גייט זיין ראוי צו ארבעטן, די neighbors גייען זען אה מ'מעג deal ן ביזנעס מיט א גוי אפילו בהמה גסה, וועט מען זיך אפלערנען פון דעם. או דילמא אדער קען זיין אפילו לרבנן וואס אסר'ן סתם אזוי, לא קא אסרי האט מען נאר גע'אסר'ט התם ביי א שבירה, אלא דסתמיה לאו לשחיטה קאי, דווקא פאר אזא סארט בהמה וואס געווענליך איז נישט לשחיטה, ס'איז אזוי שוואך, האט צובראכענע ביינער, ממילא גיי איך אננעמען דער קונה גייט עס פארזוימען דארטן ווייל ער וויל אויפציען דארטן ולדות. אבל האי, דער גרויסע פעטע קי, דסתמיה לשחיטה קאי, וואס סתם אזוי האט ער געקויפט א overweighted בהמה פארוואס ווייל ער וויל עס שעכטן, קען זיין אפילו רבנן שרי גייען די רבנן אויך מתיר זיין צו פארקויפן פאר א גוי ווייל מסתמא גייט ער עס שעכטן. זאגט די גמרא תא שמע איך וועל דיר ברענגען א ראיה אז פארקויפן א געשטאפטע בהמה פאר א גוי איז אסור, דאמר רב יהודה אמר שמואל ווייל רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון שמואל אז של בית רבי היו מקריבין, די משפחה פון רבי, די household פון רבי האט מקריב געווען אלס א tax, אלס א gift פאר די קעניג, שור של פטם ביום אידם, זיי האבן געגעבן א בהמה, א געשטאפטע בהמה, די טאג פון די חגא האבן זיי געגעבן פאר די בית המלך. now, די נעקסטע יאר, חיסר ארבעה רבבן, האט ער גע spend ט 40,000 מטבעות אלס שוחט פאר די בית המלוכה, שאין מקריבין אותו היום, זיי האבן געשמירט די רעדער, שעכט עס נישט ביום אידם, נאר אלא למחר, ווארט איין טאג, טו עס נישט אויף די חגא טאג אליינס. די נעקסטע יאר, חיסר ארבעה רבבן האט געגעבן נאכאמאל 40,000 coins אלס שוחט, שאין מקריבין אותו חי, אז רבי'ס משפחה האט עס נישט געברענגט לעבעדיגערהייט זיי זאלן עס מקריב זיין, אלא שחוט, זיי האבן שוין געברענגט א slaughtered בהמה. די דריטע יאר חיסר ארבעה רבבן האבן זיי געברענגט 40,000 שאין מקריבין אותו כל עיקר, זיי זאלן בכלל נישט מקריב זיין די בהמה. נאר מאי טעמא, וואס איז געווען די חשבון פון רבי, ער האט געברענגט די געשטאפטע גאנז געשאכטנהייט און נישט לעבעדיגעהייט. לאו משום, לכאורה גייען מיר זאגן די איסור איז ווייל איך וויל נישט ברענגען א שור פטם חי, ווייל דילמא אתי לאשהויי, איך האב מורא ער גייט עס פארזוימען. זעהן מיר אז מען האט מורא אפילו ווען ס'איז ראוי לשחיטה אז קען זיין ער גייט עס פארזוימען. פרעגט די גמרא צוריק, ולטעמיך, לויט דו האלטסט אז די reason פארוואס רבי האט אזוי געטון ווייל ס'דא א איסור, there is a problem with it, שאין מקריבין אותו היום אלא למחר מאי טעמא, וואס האסטו מרוויח געווען מיט דעם וואס האסט suspended די שעכטן אויף די נעקסטע טאג? מיט דעם איז נאך אלץ דא א איסור, there is no special איסור דווקא צו געבן א מתנה פאר א גוי די טאג פון די חגא, אלא וואס איז געווען רבי'ס חשבון? רבי מעיקר מילתא בעי, רבי האט געוואלט אויסרייסן די tax וואס מ'האט ארויפגעלייגט אז מ'דארף געבן א געשטאפטע בהמה פאר די קעניג'ס family, וסבר, ער האט געהאלטן יעקר ואתי פורתא פורתא, כ'וועל זיי בעטן right away זיי מבטל די גזירה they're not gonna listen, האט רבי געזאגט לאמיר גיין צוביסלעך let's do it step by step, קודם מארגן, נאכדעם וועט זיין אז ס'זאל זיין א געשאכטענע און נישט קיין לעבעדיגע, און נאכדעם וועט מען בכלל נישט געבן, so מתחילה האט ער געבעטן זאל עס אפשטופן נאר איין טאג, נאכדעם האט ער געברענגט געשאכטן, צום סוף האט ער עס געברענגט מ'זאל מבטל זיין דעם מנהג אינגאנצן, so יעדע step איז געווען צו אוועקצושטופן פון די איסור, שטופן פון א איסור צו א היתר, אבער צוביסלעך, ס'זאל זיין עטליכע steps אזוי ווי אנהייב איז טאקע געווען אסור, אבער רבי האט געהאט א long term vision אז ס'זאל זיין eventually זאל עס ווערן מותר און געגאנגען צוביסלעך. now, דאס איז א מוסר השכל, אמאל קען א מענטש טראכטן, ס'דא פארשידענע גדרים און סייגים, פארשידענע חומרות וואס אונז האבן שוין מדור דור מקבל געווען פון די רבי'ס, ס'איז נישט די עיקר מצוה, און ער טראכט, איז דא דא א נפקא מינה כ'זאל מקיים זיין די מצוה אויף די אופן אדער אויף די אופן, די main זאך איז let's do די מצוה and finish. אבער אסאך מאל איז דאס עצת היצר, ער מאכט זיך קודם קאלט צו די גדרים און סייגים און נאכדעם קומט ער אן צו זיין גאול מבטל צו זיין די מצוה אינגאנצן, אזוי ווי מ'זאגט פון איינעם פון די בעלי מוסר, איינער געוואלט קויפן עפעס א certain הויז און יענער האט עס נישט געוואלט פארקויפן, האט ער געזאגט you know what איך וויל קויפן א, לאמיך אריינלייגן א נאגל, לאמיך אריינקלאפן א נאגל אין די וואנט, האט ער, בעט איך, רעד איך א שיינע מטבע, לאמיך, גיב מיר access כ'זאל קענען אריינקומען. ער איז אריינגעקומען האט אויפגעהאנגען א טויטע בהמה, ער האט זיך געלאזט דארט הענגן, ס'איז מיין hook, איך מעג טון וואס איך וויל. געקומען בייטאג, געקומען ביינאכט, ער האט זיך געדרייט דארט ביז ער איז געווארן אזוי frustrated, ער האט מוותר געווען, האט אים געגעבן די גאנצע זאך. די זעלבע זאך רבי, געגאנגען צוביסלעך צוביסלעך, אזוי האט ער מצליח געווען. און דאס איז מעשה יצר, ער הייבט אן מיט א קליינע זאך, אויפצוהענגען א הוט, ער ווערט comfortable ביז ער איז אין מייסעס אינגאנצן all the way, ער שטופט אים אראפ אינגאנצן. נאך אפאר שורות, די גמרא גייט צוריק די שאלה מ'האט געפרעגט אין בית מדרש, מ'האט געזאגט אז די reason פארוואס ס'איז אסור צו פארקויפן א שור של פטם, ווייל לכאורה גייט עס פארזוימען ביז ער גייט פארלירן אזויפיל וואג, ער וועט זיין capable פון טון א מלאכה ווייטער. פרעגט די גמרא וכי משהי ליה, אפילו ער זאל עס לייגן אויף א diet, בריא ועביד מלאכה does it ever come back to the stage ער זאל קענען טון א מלאכה אזוי ווי פריער? איז physically, איך פרעג דיך א מציאות'דיגע זאך, איז שייך צו נעמען א overweighted בהמה, עס לייגן אויף א treadmill, געבן גראז צו עסן, ער זאל זיין ראוי צוריק צו די מלאכה? אמר רב אשי, האט רב אשי געזאגט, אמר לי זבידא, א famous סוחר בהמות וואס האט געהאנדלט מיט דיע בהמות האט געזאגט, אז בר תורא משינא ליה, א בהמה וואס מען לייגט אויף א diet, ועביד על חד תרין, קען עס טון double די מלאכה פון א healthy beginner בהמה. א overweighted בהמה וואס האט פארלוירן וואג, יא ס'איז common ס'זאל קענען ארבעטן, נישט נאר ס'קען ארבעטן, נאר ס'וועט נאך טון סאך בעסער ווי פארדעם. so וואס האט מען נאכגעזאגט די וואך וועגן די נעכטן די תפארת שלמה אויפן פסוק ויאסף אהרן אל עמיו אז די צדיק נאך זיין פטירה איז נאך אלץ א פועל ישועות ער איז נאך אלץ דא און ער קען אויפטון. ס'דא א קונטרס וואס קומט ארויס יעדע וואך זקניך ויאמרו לך, ס'איז זיידעס, עלטערע אידן דערציילן השגחה פרטית מעשות, סיפורים פון צדיקים וואס האבן אליינס מיטגעלעבט פון קרית יואל און תלמידים פון קרית יואל ברענגען מעשות פון זייערע זיידעס, ברענגט ער דארטן מיט נעמען, ברענגט אז תשע"ט האט א איד פון קרית יואל רבי ישראל חיים שטעסל איז געווען ביי די תפארת שלמה, שטעסל, I'm sorry, אין באבוב זאגט מען שטעסל, יא יא, שוין, יא, נישט קיין, איז ביי די תפארת שלמה ביי די טאג פון די יארצייט. און האט דארט געטראפן א לאנדאנער עסקן מיטן נאמען ר' אלעזר ליפמאן, ר' אליעזר ליפמאן זאקס, סאקס? זאקס? וויאזוי דו ווילסט עס זאגן. anyway, דער איד פועל'ט ארבעט אריין. ס'איז נישט ליפמאן ס'איז ליפמאן. יא יא. שוין שוין שוין. ס'איז דא א גאנצע ספר פון אלע corrections. so ס'איז געווען, בקיצור דער איד איז זייער busy מיט די תפארת שלמה'ס מקום מנוחתו, און ער פארעט זיך אז דארט יעדע צוויי וואכן פארט ער אהין, ער שטעלט צו, מאכט זיכער אז אלעס זאל קלאפן, די עסן זאל זיין ווי ס'דארף צו זיין, די די שלאפן, די האטעל דארטן, אלעס זאל זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין, רבי דוד שמואל האט געזאגט אז יעצט דארט געווען, ס'איז ממש ממש צוגעשטעלט איז, האט ער דערציילט אזוי, אז in order to to upgrade די systems קען עס זיין on top פון עס האט אריינגעשטעלט דארטן cameras אין די ציון, אין די אין די whatever אין די היכל, ער זאל קענען מיטהאלטן וואס גייט פאר, so איין טאג איז חול המועד האט ער אריינגעטשעקט, און ער זעט א פלא פון א זאך, א גוי קומט אריין צום ציון, וואס בדרך כלל חול המועד אין לאנדאן איז נישטא קיין גוי, איז נישטא קיין אידן דארט, יא רוב עולם ס'איז יום טוב, די עולם דרייט זיך נישט אין פוילן, אבער ער זעט א גוי קומט אריין מיט א קליין קינד, די גוי ציט ארויס א שתי וערב א cross פון טאש, און ער גייט זיך ער גייט זיך crucify ען דארטן, ער גייט זיך דארטן פאסטשערען אזוי ווי די גוים טוען, now דארטן די ציון דארטן איז דא עטליכע, ס'איז דא זיין זון די תפארת שלמה'ס זון, זיין אייניקלעך, כ'מיין אפילו איר אייניקלעך, עטליכע ציון'ס, און ער האט געוואוסט פונקטליך וואו צו גיין, ער איז געגאנגען גלייך צום תפארת שלמה. אין יענע סעקונד איז אנגעקומען א פייגל ארויס פון די נעקסטע שטוב, די נעקסטע שטוב איז אן קיין פענסטערס, די רעבעצינס דארטן, די ווייבער פון די רעבעס ליגן דארטן, האט זיך גענומען ארומפליען אזוי ווי trying צו land ן אויפן קאפ, ארומגעפלויגן ארומגעפלויגן, ער האט געטרייט אוועקצופיצן, ס'איז נישט געגאנגען, ביז ער האט אים פארטריבן, דער גוי איז ארויסגעגאנגען. זעהן מיר בחוש, דער צדיק איז נאך דא און ער היט אויף מקום מנוחתו, סאו האט מען געזאגט אז ס'איז דא, עס זענען דא, יא, מען זעהט אמאל, מען איז זוכה צו זעהן א מעשה, it's on video, מען קען עס זעהן, זכותם יגן עלינו ועל כל ישראל, on that note א גוטן שבת and thank you for listening. יעצט האלט מען די משנה דף טז עמוד א', towards the bottom, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' sponsor רבי צבי פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זרעי זישא בר' משה אירי עליו השלום. so, אונז האבן געלערנט די פריערדיגע משניות האט מען געלערנט וועגן די איסור פארקויפן חפצים וואס מען נוצט פאר עבודה זרה, בהמות, יעצט גייט מען רעדן זאכן וואס האבן א חשש אז זיי גייען מאכן damage, זיי גייען מזיק זיין אנדערע, חוץ פון עבודה זרה, סתם א סכנה, פאר דעם זאל מען עס נישט פארקויפן. so אין מוכרין להם, מען טאר נישט פארקויפן פאר די גויים, דובים ואריות, לייבן און בערן און לייבן, וכל דבר שיש בו נזק לרבים, any סארט חיה וואס קען מאכן damage פאר אנדערע, טאר מען זיי נישט פארקויפן. אין בונין עמהם, מען טאר נישט בויען מיט זיי, בסילוקי, גרדום, אצטדיא, ובימה, דאס איז פלעצער וואס איז דא א נזק לרבים, so די זאכן זענען, בסילוקי איז א גרויסע פלאץ אזוי ווי א hall, וואס דארט האט מען דן געווען מענטשן וואס מען האט געהארגעט, מען האט זיי אראפגעשטופט פון די דאך. זיי נוצן נאך אלץ basilica, יא, אין די, איך מיין אין די, אין די, אין די Vatican איז דא א פלאץ די די ninth basilica, די אנדערע basilica, basilicas, גרדום איז א פלאץ אויך ווי מען האט דן געווען מענטשן למיתה, ס'איז געווען א הויכע פלאץ דארט האט מען אראפגעפושט, אצטדיא איז א stadium, ס'איז נאך אלץ דא היינט אין רוים, כ'בין געווען, ס'איז נאך דא די pillars, די stages ווי מ'איז געזעצן ארום און ארום, וואס? Colosseum, יא, correct, און נאכדעם איז דא א בימה איז אויך א הויכע tower, און פון דארט האט מען דן געווען מענטשן, געהארגעט מענטשן, די reason פארוואס ס'איז אסור ווייל מ'האט מורא מ'וועט כאפן א איד און מ'וועט אים דן זיין דו זאלסט נישט האבן קיין חלק מיט הרג'נען א איד, די רמב ם לערנט די אלע זאכן איז א issue וועגן וועגן פשוט וועגן עבודה זרה, he brings it back צו די ענין פון עבודה זרה. אבל בונין עמהם במסואות ובית מרחצאות, מ'מעג יא בויען מיט זיי במסואות און בית מרחצאות, פלעצער ווי הויכע אזוי ווי א במה, די ווארט פון א במה, א מזבח פון איין שטיין, Even though מ'גייט מקריב זיין דארטן קרבנות פון פאר עבודה זרה, ווייל זיי האבן גענוצט אזוי ווי בעקעלעך, זיי האבן גענוצט זאכן אינצווישן, קומט אויס אז דו ביסט א משמש למשמש, ס'איז נישט ממש די עבודה זרה אליינס, ס'איז עפעס וואס איז אינצווישן וואס גייט touch ן די עבודה זרה, ממילא it's not a problem. הגיע לכיפה שמעמידין בה עבודת כוכבים, טאמער מ'איז אנגעקומען צו די tower, די מגדל ווי מ'שטעלט אוועק די עבודת כוכבים, אסור לבנות טארסטו שוין דארט נישט זיין involved מיט די בילדינג, so די גוים פלעגן דארטן בויען הויכע towers, א dome און ארויפלייגן דארטן די עבודה זרה, דארטן טארסטו שוין נישט זיין involved. אמר רב חנן בר רב חסדא, ואמרי לה, אמר רב חנן בר רבא, אמר רב, אין נאמען פון רב, חיה גסה הרי היא כבהמה דקה. א חיה גסה האט א דין אזוי ווי א בהמה דקה, אבער only לפירכוס אבל לא למכירה. So א בעל חי וואס מ'האט גע'שחט'ן פאר די שחיטה איז finished, און ס'איז געשטארבן פאר די שחיטה איז finished, טא ווערט עס נישט מותר דורך די שעכטן, די שחיטה גייט עס נישט מכשיר זיין. ווייל די גמרא אין מסכת חולין דף לז עמוד א' איז busy, א בהמה וואס איז א מסוכנת, ס'מוטשעט זיך, ס'האלט שוין נאנט צום טויט, ס'מעגליך ס'גייט שטארבן פאר די מיתה, מעג מען עס עסן אדער נישט? זאגט די משנה אז אויף אזא פאל גייט די שחיטה נישט מתיר זיין, נאר if it did involuntarily move א פירכוס בשעת'ן שעכטן, ווען ס'געט אזא שטויס, א certain סארט שטויס, בשעת'ן שעכטן ווייזט עס אז it was healthy enough, ס'איז נישט געווען קיין טויטע בהמה בשעת מעשה, ממילא האט עס, גייט עס ווערן כשר, עס וועט זיין מותר. אבער די משנה זאגט דארטן, די הלכה גייט אן סיי צו בהמה גסה, לאמיר זאגן אקסן, און סיי א בהמה דקה, לאמיר זאגן שעפעלעך און ציגעלעך, אלע דארף מען זיך געבן א שטויס, א שאקל, בשעת'ן שעכטן כדי ס'זאל זיין מותר באכילה. אבער ס'דא א חילוק צווישן א בהמה גסה און א בהמה דקה וואסערע סארט שאקל ס'דארף זיין. א בהמה דקה דארף אויסשפרייטן די front פיס forward און עס נאכדעם צוריקברענגען, so א two motion זאך כדי ס'זאל זיין מותר. אבער טאמער ס'האט נאר אויסגעשפרייטע פיס אן עס צוריק נעמען, הייסט דאס נישט קיין פירכוס, נאר ס'איז basically אזוי ווי דו נעמסט א daddy long leg, דו שלעפסט ארויס די פיס, ס'געט דארטן א שטויס but ס'איז א פירכוס, ס'איז א, ס'שטויסט זיך ארום, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין real, דאס הייסט נישט קיין גוסס, א second, דארף דערמאנען please דער וואס קען, דער וואס געדענקט נישט please press mute. Who's your partner today? Okay, און דאס איז נאר א תנועה פון יציאת הנפש, אבער ביי בהמה גסה איז גענוג א one way זאך, א one way motion, סתם פון אויסשטרעקן that would be enough. So רב לערנט אונז צו הלכה, א חיה גסה, לאמיר זאגן א wild שור, א שור הבר, א bison, א buffalo, לגבי די דין האט זיך דין אזוי ווי א בהמה דקה, ווייל איין פיס אויסשטרעקן וואלט געווען א sign of הוצאת הנפש, ס'זאל זיין א healthy, ס'זאל זיין א real מפרכסת, דארף עס זיין ארויס און נאכדעם צוריק. אבל לא למכירה, לגבי מכירה, פארקויפן פאר א גוי, האט עס האט די דין פון א חיה גסה, א דין אזוי ווי א בהמה גסה, ס'איז אסור צו פארקויפן בכל מקום, ס'איז נישט אזוי ווי א בהמה דקה וואס ס'ווענדט זיך אין די מנהג המקום טאמער מ'מעג עס טון אדער נישט. ס'איז רב חנן בר רב חסדא אדער רב חנן בר רבא האט געזאגט אין נאמען אין נאמען פון רב, זאגט ער אויף זיך אליינס ואני אומר, איך זאג אז א חיה גסה איז אזוי ווי א בהמה דקה, אף למכירה, אז ס'ווענדט זיך יא אין מנהג המקום, מקום שנהגו למכור א פלאץ וואו מ'האט זיך געפירט צו פארקויפן מעג מען מוכרין מעג מען פארקויפן, שלא למכור אויב די מנהג המקום איז געווען נישט צו פארקויפן אין מוכרין טאר מען נישט פארקויפן. So האבן מיר א מחלוקת, וואס? מפרכס איז ווען ס'שאקלט זיך בשעת יציאת נשמה. That's a healthy sign. אויב ס'איז א full fledged, ס'ווארפט זיך. So טאמער ס'איז כדי ס'זאל זיין considered א healthy בהמה, ס'זאל זיין מותר דורך די שחיטה, איז דא פארשידענע וואס דארף זיין א double motion ארויס און צוריק, טייל דארפן זיין נאר ארויס. So ס'איז דא א מחלוקת ביי צווישן רב צווישן רב און רב חנן, טאמער א חיה גסה איז תלוי במנהג לגבי מכירה, לויט רב איז אסור בכל מקום, אלא רב חנן עט עס זיין מיט עט עס זיך ווענדן אין די מנהג. ניין. כ'הער נישט. שוין א וויירוס, ס'זאל ווערן כ, מ'רעדט וועגן א קראנקע בהמה, איז עס מותר דורך שחיטה, שחיטה gonna solve the issue, גייט שחיטה כשר מאכן אדער נישט? If it's healthy enough that it shows that it's a healthy בהמה, אז ס'שטויסט אהין און צוריק, איז א סימן ס'איז א healthy בהמה גייט שחיטה העלפן, טאמער ס'איז נאר א one motion איז נישט גענוג צו כשר'ן דורך שחיטה. ניין, האבן געלערנט אין די משנה, אין מוכרין להן דובים ואריות, מ'טאר זיי נישט פארקויפן קיין בערן און לייבן, ולא כל דבר שיש בו נזק לרבים, נישט יעדע זאך וואס קען מזיק זיין אנדערע מענטשן. לאמיר מדייק זיין, אבער טעמא, די reason פארוואס מ'טאר זיי נישט פארקויפן א חיה גסה, דאית ביה נזק לרבים ווייל ס'איז dangerous, ס'קען הרג'נען מענטשן. אבער הא לית ביה נזק לרבים, לאמיר זאגן אין Saudi Arabia ווי זיי train ען די לייבן, די tigers, די cheetahs, די אלע חיות אויף leashes, זיי ציען זיי אויף ממש אינדערהיים, די domesticated animals, אויב אזוי שרי וואלט עס געמעגט זיין מותר. זעהן מיר אז ס'איז מותר צו פארקויפן פאר א גוי א חיה גסה וואס מ'האט נישט מורא אז ס'גייט מזיק זיין די רבים, טאמער ס'איז א פלאץ ווי מ'פירט זיך עס צו פארקויפן. אויב אזוי לכאורה האבן מיר א ראיה פון די משנה צו רב חנן, א קשיא אויף רב, רב האט געזאגט מ'טאר זיי קיינמאל נישט פארקויפן קיין חיה גסה. אמר רבה בר עולא, דאס וואס די משנה זאגט אז דווקא א חיה שיש בה נזק איז אסור צו פארקויפן, איז משמע א domesticated לייב וואס איז נישטא קיין חשש איז מותר, רעדט זיך וועגן בארי שבור, א צובראכענע לייב וואס איז נישט ראוי צו למלאכה, ואליבא דרבי יהודה וואס איז מתיר א בהמה גסה וואס איז צובראכן צו פארקויפן פאר א גוי. וואס מיינט צובראכן? אז it's, you don't have to be worried, מען קען עס נישט נוצן פאר ארבעט. די שאלה אויף די main זאך פון פארקויפן פאר א גוי איז אז ס'גייט ארבעטן אין שבת, since ס'איז צובראכן גייט מען עס נישט קענען נוצן פאר שבת פאר ארבעט, אויב אזוי מעג מען עס פארקויפן. רב אשי אמר, רב אשי זאגט איך קען דיר זאגן אז מ'רעדט וועגן א healthy לייב, און מיט דעם אלעם איז נישטא קיין ראיה צו רב חנן, ווייל סתם ארי, א רעגולער לייב, שבור הוא אצל מלאכה, א לייב איז זייער שווער צו domesticate ן, דאס אים קענען נוצן ממש פאר your benefit פאר דיין ארבעט, דאס איז נישט כמעט נישט מעגליך, so they're naturally considered broken לגבי נוצן אין שבת, און דאס זאגט די משנה, די איסור צו פארקויפן לייבן און בערן פאר גוים איז וועגן כ'האב מורא נזק לרבים, גארנישט וועגן שבת, כ'האב מורא זיי גייען מזיק זיין, די משנה האלט אזוי ווי רבי יהודה וואס איז מתיר צו פארקויפן א בהמה שבירה פאר גוים, so א לייב אדער א בער שאין בו נזק לרבים, if it's domesticated, מעגסטו פארקויפן פאר א גוי ווייל ס'איז considered שבור, ס'איז considered צובראכן, דו קענסט עס נישט נוצן פאר דיין personal ארבעט, ממילא איז עס מעגסטו עס פארקויפן. א לייב וואס איז א אדער א בער וואס איז נישט domesticated וואס דו האסט מורא אז ס'גייט מזיק זיין א רבים, דאס גייט זיין אסור צו פארקויפן. קומט אויס ס'איז דא דריי דינים. א חיה וואס איז מזיק, it's not domesticated, א dangerous טאר מען קיינמאל נישט פארקויפן, ער קען מזיק זיין ס'איז א סכנה. א חיה וואס איז נישט מזיק איז אויך נישט ראוי למלאכה, אדער אדער ווייל מסתמא איז ער נישט ראוי למלאכה, סתם ס'איז נישט מעגליך צו domesticate ן א לייב, אדער ווייל ער איז צובראכן אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט מעג מען לכולי עלמא פארקויפן. טאמער ס'איז א חיה גסה וואס איז נישט מזיק און ס'איז יא ראוי למלאכה, לאמיר זאגן א שור הבר, א bison, טאמער קענסטו עס train ען ס'זאל יא ארבעטן פאר דיך, לייגסט עס אין א שטוב און דו בינדט אים צו צו אזא grinder און ער גייט ארום און ארום, עס וועט זיין א מחלוקת, לויט רב איז עס אסור, פארוואס? ווייל גייסט הנאה האבן דערפון אין שבת, און לויט רב חנן איז ווענדט זיך עס אין די מנהג המקום. מיינסט וועל איך פרעגן א קשיא, כשם שאין מוכרין להם בהמה גסה, אזוי ווי מען טאר זיי נישט פארקויפן א בהמה גסה, כך אין מוכרין להם חיה גסה, טאר מען זיי אויך נישט פארקויפן א חיה גסה, ואפילו במקום שמוכרין להם בהמה דקה, חיה גסה אין מוכרין להם, טאר מען זיי נישט פארקויפן קיין חיה גסה. שטייט בפירוש אין די ברייתא, א חיה גסה האט נישט קיין דין אזוי ווי א בהמה דקה לגבי מכירה. תיובתא דרב חנן בר רבא וואס האט זיך געדינגען אויף רב און געהאלטן אז א חיה גסה איז אזוי ווי א בהמה דקה אפילו למכירה, תיובתא, טאקע א גוטע קשיא. רבינא רמי מתניתין א ברייתא און משם רבינא האט געפרעגט א סתירה פון א משנה צו א ברייתא און געענטפערט א תירוץ. תנן, אונז האבן געלערנט אין די משנה, אין מוכרין להם דובין ואריות, ולא כל דבר שיש בו נזק לרבים, נישט קיין בערן נישט קיין לייבן, any זאך וואס איז מזיק טאר מען נישט פארקויפן. טעמא, די reason פארוואס ס'איז אסור צו פארקויפן, דאית ביה נזק נאר ווייל ס'איז א risk ער גייט מזיק זיין אנדערע מענטשן, but הא לית ביה נזק, טאמער ס'וואלט נישט געווען די fear, לאמיר זאגן א לייב וואס מ'האט domesticated, מוכרין וואלט מען געמעגט פארקויפן. ורמינהו איך וועל דיר פרעגן א סתירה פון א ברייתא, כשם שאין מוכרין בהמה גסה, אזוי ווי מ'מעג נישט פארקויפן א בהמה גסה, כך אין מוכרין חיה גסה. ואפילו במקום שמוכרין בהמה דקה, אפילו א פלאץ ווי מען פארקויפט יא א בהמה דקה, חיה גסה, אין מוכרין טאר מען נישט פארקויפן א חיה גסה. זעסטו פון דא קלאר אז מען טאר נישט פארקויפן קיין שום חיה גסה, נישט אזוי ווי מען האט מנהג געווען פון די משנה. ומשני, אויף דעם גייט רבינא ענטפערן, די משנה רעדט זיך ביי ארי שבור, א לייב וואס איז צובראכן, א broken ankle, א broken פיס, און ממילא ואליבא דרבי יהודה וואס איז מתיר ביי בהמה גסה, אויב ס'איז צובראכן צו פארקויפן פאר א גוי, זאגט די משנה, טארסט נישט פארקויפן א לייב אפילו אויב ער איז צובראכן, ווייל די איסור דא איז נישט וועגן מלאכה משבת, סא די reason פארוואס מ'האט מורא איז ווייל מ'האט מורא ער גייט מזיק זיין לרבים. די ברייתא רעדט זיך וועגן א חיה גסה וואס איז גאנץ וואס מ'טאר נישט פארקויפן לכל הדעות אפילו אויב ס'נישטא קיין נזק לרבים. פארוואס ווייל איך האב מורא אז דו גייסט עס נוצן פאר מלאכה לשבת עסטו עובר זיין אויף די שביתת בהמתו. רב אשי אמר רב אסי זאגט א רב אשי זאגט א צווייטע תירוץ, סתם ארי שבור הוא אצל מלאכה, א לייב קען מען נישט נוצן פאר מלאכה, so אפילו א לייב וואס איז domesticated מעגסטו פארקויפן לויט רבי יהודה וואס איז מתיר צו פארקויפן א בהמה שבירה, דאס זאגט די משנה אז די איסור צו פארקויפן א לייב איז ווייל ס'דא א נזק לרבים, but ווען נישט די risk פון נזק לרבים וואלט איך עס געמעגט פארקויפן. די ברייתא רעדט זיך וועגן א חיה גסה, א רעגולער וואס איז ראוי למלאכה, וואס מ'טאר נישט פארקויפן לדברי הכל. now, אינטערעסאנטע זאך, מ'זעט די לייב איז פון די most lazy animals. יא ער שלאפט רוב טאג, מ'גייט צו any zoo usually קוים וואס מ'זעט א any movement usually שלאפן זיי, זיי זיצן אזוי זיי באדן זיך אין די זון, זיי רוקן זיך נישט ארום, די איינציגסטע צייט ווען מ'זעט זיי jump ן, really jumping up, ס'גייט אדורך א שעפעלע, ס'גייט דורך א בהמה וואס ער קען פארציקן, שפרינגט אויף מיט די גאנצע כח, און דאס זאגט אין שלחן ערוך יתגבר כארי, אפילו מ'איז מיד, אפילו מ'איז פויל, מ'האט נישט קיין כח, אבער ס'קומט די זמן עבודת השם, יתגבר כארי, גיי אזוי ווי דיין לייב וואס גייט פאנגען זיין עסן, ער שטופט נישט די snooze, די snooze button, ער שפרינגט אויף מיט א ברען צו action, אזוי זאל מען זיך מתגבר זיין כארי. כ'הער נישט. But they're still lazy bums. און דער יתגבר כארי שטייט נישט דווקא א male, שטייט anybody. Any סארט לייב זאל מען זיך אויפוועקן. איינער האט לעצטנס אז געזען אז די דאקטוירים זאגן אז ס'איז נישט גוט פון שלאף אויפצושפרינגען immediately איז נישט אזוי געזונט, בעסער ווארט אפאר סעקונדעס, approximately די אזוי לאנג ווי די מודה אני, נישט פון איין second צום צווייטן, די imbalance זאל מען ווארטן אביסל. מתקיף לה רב נחמן, רב נחמן פרעגט א קשיא, מאן לימא לן דארי חיה גסה, ווער זאגט אז א לייב האט א דין ווי א חיה גסה? דילמא חיה דקה, קען זיין ס'האט א דין אזוי ווי א חיה דקה, אויב אזוי איז נישטא קיין סתירה צווישן די משנה און די ברייתא, ווייל ווען נישט דער לייב האט א חשש פון נזק לרבים, לאמיר זאגן ווען ס'איז domesticated וואלט מען עס געמעגט פארקויפן, פארוואס? ווייל ס'איז considered א חיה דקה, there is no איסור מיט פארקויפן א חיה דקה. די ברייתא אסר'ט צו פארקויפן, רעדט מען וועגן א חיה גסה, וואס דעמאלס איז אזוי ווי א בהמה גסה וואס מ'טאר נישט פארקויפן, א buffalo, א wild bison, דאס איז א חיה גסה. רב אשי האט געענטפערט אז סתם ארי איז considered שבור אצל מלאכה, מ'קען נישט ארבעטן מיט עס, נישט מעגליך צו get it to work for you. So רב אשי דייק מתניתין, רב אשי האט מדייק געווען די לשון פון די משנה און מוסיף תיובתא, פון דא האט ער אפגעפרעגט א קשיא אויף רב חנן בר רבא. תנן, אונז האבן געלערנט, אין מוכרין להן דובים ואריות, מען טאר זיי נישט פארקויפן קיין בערן און לייבן, ולא כל דבר שיש בו נזק לרבים, anything that's a threat צו די public safety, טאר מען נישט פארקויפן. אבער לאמיר מדייק זיין, טעמא, די reason פארוואס מען טאר נישט פארקויפן די בער מיט די לייב, דאית ביה נזק, ווייל מען האט מורא ס'גייט מזיק זיין די רבים. אבער הא לית ביה נזק, אויב ס'איז domesticated, מוכרין מעג מען יא פארקויפן. אבער לכאורה קען מען מדייק זיין פון די לשון המשנה, פארוואס האט מען דווקא אנגעכאפט בערן און לייבן? Why are we choosing these two as א משל? לכאורה האב איך געקענט זאגן מען טאר נישט פארקויפן קיין שום חיה וואס איז דא א חשש פון א נזק אז ער גייט מזיק זיין. So טעמא בין איך מדייק די reason פארוואס די משנה האט דערמאנט דווקא ארי איז סתם ארי שבור אצל מלאכה סתם א לייב איז considered א broken animal לגבי מלאכה די קענסט אים נישט מאכן ארבעטן פאר דיר. אבל מידי אחרינא א צווייטע חיה דעביד מלאכה וואס מען קען עס יא נוצן לא טאר מען זיי נישט פארקויפן אפילו אויב ס'איז נישטא קיין risk. פארוואס? ווייל ס'האט א דין אזוי ווי א בהמה גסה וואס מען טאר נישט פארקויפן אלס די חשש פון מלאכה אין שבת. האט די משנה דערמאנט לייבן און בערן וואס זענען נישט ראוי למלאכה, די מכירה איז נאר אסור אלס נזק לרבים. קומט אויס אז אונז האבן א דיוק פון די משנה, א דין חיה גסה איז אזוי ווי א בהמה גסה און מען טאר עס נישט פארקויפן. תיובתא דרב חנן בר רבא וואס האט געזאגט אז א חיה גסה האט א דין אזוי ווי א בהמה דקה, תיובתא פירט אויס די גמרא טאקע א גוטע קשיא. פרעגט די גמרא וחיה גסה מיהת מאי מלאכה עבדא, וואס קען מען שוין טון מיט א חיה גסה? Think וואסערע מלאכה, try controlling א bison, try controlling א buffalo, וואס גייסטו טון דערמיט? אמר אביי אמר לי מר יהודה, מר יהודה האט מיר געזאגט, דבי מר יוחני טחנו ריחיים בערודה, אין די הויז פון מר יוחני האבן זיי געמאלט די מיל דורך די חמורי בר, די wild אייזלעך, בהמה חיה גסות, זיי האבן האט זיי גענוצט, מסתמא האט מען זיי אריינגעלייגט אין אזא שטוב און צוגעבינדען מיט א גרויסע ברעט וואס גייט אין א circle און אזוי געמאלן, ס'איז דא זאכן וואס מען האט געקענט טון מיט זיי, ממילא yes, there is something וואס מען קען טון. אמר רבי זירא, כי הוינן בי רב יהודה, ווען איך בין געווען, איך האב געלערנט אין בית מדרש פון רב יהודה, אמר לן האט ער אונז געזאגט, גמירי מינאי הא מילתא, אונז האבן געלערנט פון דיר די זאך, דמגברא רבה שמיע לי, דו האסט עס נאכגעזאגט פון א נאמען פון א גרויסן מענטש, ולא ידענא און איך ווייס נישט אי מרב אי משמואל טאמער האט עס געהערט פון רב אדער שמואל. So ס'איז ידוע אז רב יהודה איז געווען א תלמיד סיי פון רב און סיי פון שמואל, קודם האט ער געלערנט ביי רב, ווען שמואל איז נפטר ווען רב איז נפטר געווארן איז ער געגאנגען לערנען ביי שמואל, ווייל חזל האבן געהאט א special affection צו א זאך בשם אומרו, ווייל כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם, האט ער געוואלט זיין זיכער פון וועם זאגט ער עס נאך, האט ער געזאגט איך געדענק נישט פון וועלכע פון די צוויי רעביס האב איך עס געהערט, וואס איז די הלכה? אז חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכוס, ווען מ'רעדט וועגן זיך וואקלען, האט עס א דין אזוי ווי א בהמה דקה אז ס'דארף זיין א double motion, ארויס און נאכדעם צוריק. כי אתאי לקרקוניא, איך בין אנגעקומען צו די שטאט קרקוניא, אשכחתיה לרב חייא בר אשי ויתיב וקאמר משמיה דשמואל האט ער נאכגעזאגט אין נאמען פון שמואל, אז חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכוס, א חיה גסה איז אזוי ווי א בהמה דקה לגבי די שאקל. אמינא האב איך געזאגט, שמע מינה משמיה דשמואל איתמר, לכאורה זעה איך אז ער האט עס נאכגעזאגט אין נאמען פון שמואל ווייל ער האט דאך געזאגט לרב חייא בר אשי ויתיב וקאמר משמיה דשמואל האט נאכגעזאגט אין נאמען פון שמואל. כי אתאי ווען איך בין געקומען שפעטער לסורא צו די שטאט סורא, אשכחתיה לרבה בר ירמיה דיתיב וקאמר לה משמיה דרב אז ער האט געזאגט אין נאמען פון רב. די זעלבע הלכה חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכוס. אמינא האב איך געזאגט, שמע מינה איתמר משמיה דרב ואיתמר משמיה דשמואל, ער האט נאכגעזאגט פון ביידע, ביידע האבן געזאגט די מימרא. נאכדעם כי סלקי להתם איך בין ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל, אשכחתיה לרב אסי האב איך געטראפן רב אסי דיתיב וקאמר אז ער האט געזעצן און ער האט געזאגט, אמר רב חמא בר גוריא משמיה דרב, חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכוס, אמרי ליה, האב איך אים געזאגט, לא סבר לך מר דמאן מרא דשמעתיה, האלטסטו דען נישט אז די owner פון דעם מימרא איז רבה בר ירמיה וואס ער האט געזאגט אין סורא אין נאמען פון רב? אמר ליה האט ער אים זיך אנגערופן, פסיא אוכמא, ס'איז א שווארצע כלי. די תלמידים האבן זיך גערופן out of love אזוי ווי מיט אזא סארט לשון, א שטיקל סגי נהור, אבער אלס די רוב התמדה וואס זיי פלעגן טון, זיי האבן זיך אזוי געמוטשעט אין תורה, זיי האבן זיך מצער געווען אזוי שטארק איז די כלים, די קליידער זענען געווארן זייער שווארץ, האט אים אנגערופן די שווארצע כלי, but in a nice way, מינאי ומינך תסתיים שמעתא, דורך מיר, מיט דיר צוזאמען, עט ארויסקומען א קלארע פסק, in other words, און רב חמא האט עס נאכגעזאגט אין נאמען פון רב, רבה בר ירמי' האט עס געזאגט אין נאמען פון חמא בר גוריא, צווישן ביידע קומט ארויס אז ס'איז געווען די נאמען פון רב, ממילא האט מען אנגענומען אז ס'גייט קומען פון רב. ווייל even though חזל זאגן אז תלמיד חכם שיש לו רבב על בגדו איז חייב מיתה, דאס איז א בגד נקי און ער איז נישט careful אז ס'זאל נישט ס'זאל נישט באקומען קיין שמוץ, אבער דא רעדט מען וועגן נישט קיין פלעקן, מען רעדט וועגן א זאך from heavy usage איז עס געווארן שווארץ, נישט אז ס'איז געווארן מלוכלך. מען זאגט בשם די קאצקער אז בדרך צחות פארשטייט זיך אז די reason פארוואס א תלמיד חכם שיש לו רבב על בגדו איז חייב מיתה ווייל עס איז נאר דא איין פלעק. א תלמיד חכם shouldn't be careful מיט cleanliness ס'איז okay ס'מעג זיין multiple ס'איז נאר דא איין פלעק פשט איז בעצם ביסטו א clean מענטש דו האסט דיך פארפלעקט אבער זיכער אז אין הלכה כן. אבער מ'זאגט אויף די חזון איש ער האט קיינמאל נישט געקויפט קיין נייע הוט פון די חתונה ביז ער איז נפטר געווארן. מ'האט אים געפרעגט פארוואס, האט ער געזאגט די חזל האבן נישט געזאגט ס'דארף זיין א בגד חדש, ס'דארף זיין א בגד נקי, קוק אויף עס, ס'איז ציכטיג און ריין, ס'איז געווען שווארץ און ברוין פון אלע זייטן, אויסגעריבן completely, ס'דארף זיין ציכטיג און ריין, ס'דארף נישט זיין brand new. לעצטנס האב איך געזען אז מ'האט גענומען זיין דירה און מ'האט עס געמאכט literally פאר א museum, ממש ממש ווי א professional museum, ס'איז א פיצי דירה אבער אויפגעסעט ממש פאר א museum. וואס? וואס האט נישט ארויפגעלייגט הענט אויף די גמרא? יא, איתמר נמי האבן זיי אויך געלערנט אמר רב זירא אמר רב אסי אמר רבה בר ירמי' אמר רב חמא בר גוריא אמר רב חייא גסה אין נאמען פון רב ווייטער חייא גסה הרי כבהמה דקה לפרכוס אז ס'דארף זיין די double motion on that note לאמיר אפשטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.